Yes, ni inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda igezweho nonaha yihutirwa cyane, ariko kandi ikaba ari inkuru ireba abarundi n'abarundikazi, abigeme ndetse n'abandi bose bari ku butaka bw'u Burundi. Musengera igihugu cy'u Burundi, mugomba kugisengera kuko ibintu ntabwo byoroshye kugeza kuri ubu ngubu. Bisa naho igisoda cy'u Burundi kiri gupfa mu buryo budasanzwe, maze bigakomeza kugenda bigirwa ibanga ku buryo bukomeye cyane. Abapfasoni ndetse n'abandi bose bagerageza gukora ibishoboka byose ngo barwane ku gihugu mu buryo bw'amasengesho, barasabwa kongera guterana kuko bisa naho perezida w'igihugu cy'u Burundi noneho iby'amasengesho atari kubyumva, ndetse asa naho igihugu cye yamaze kukigurisha. Igihugu ni ingabo, bisa naho ingabo z'u Burundi zo zamaze kugenda zizima nyuma y'uko hakomeje kugenda havugwa impfu z'abasirikare b'u Burundi bagiye bafatwa bakicwa, abandi bakaba bafitwe barafashwe mpiri na 23 ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Batama namwe mwese muherereye ku butaka bw'u Burundi ndetse n'ibindi bice, nimuze mwumve iyi nkuru ikomeye cyane, inkuru igaragaza urupfu rw'abasirikare b'igihugu cyanyu. Ubu tuvugana amakuru atwereka hano mu mujyi wa Uvira n'inkengero zaho, aragaragaza neza ko abarundi bakomeje kugenda bicwa cyane mu gihe bari muri operasiyo ikomeye cyane. Izi ngabo za 23 ndetse zisa naho zakomeje kugenda zifatikanya n'amadubu. Aba bose bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri ibi bice nk'uko bari barasinyiwe kwicwa, bisa naho bakomeje kugenda birwanaho, ariko 23 byo ibyo ikoreye izi ngabo z'abarundi nibyo biteye agahinda nanone kuri iyi nshuro. Ubu tuvugana ibifaru bibiri bya 23 bisa naho ari byo birangije neza ingabo z'abarundi. Umubare w'abamaze gupfa nturamenyekana, gusa imirambo yo ni ibirundo bigaragara hano neza mu birometero 2 gusa werekeza Pwezero nk'uko amakuru abigaragaza. Ese ni iki kibaye ku buryo ingabo z'u Burundi zisanga ziguye muri uyu mutego? Ese ninde wohereje izi ngabo zisa naho zari nshya nyamara bakabikora batazihaye abakamandazi basanzwe bamenyereye uru rugamba? Ariko se barava he ko abenshi nabo bafatiwe kuri uru rugamba? Bisa nk'aho ingabo z'u Burundi noneho ziri gushorwa mu buryo busa naho budasobanutse, mu gihe benshi bavugaga neza ko basize ingabo z'u Burundi ziba zifite korodinateri ndetse n'abashinzwe ibikorwa byabo kuri ubu butaka babayobora, kuko abenshi n'ubwa mbere baba bageze kuri ubu butaka. Gusa itsinda ry'abasirikare riheruka kwinjira ubu bivugwa neza ko ryari hamaze iminsi igera kuri 3 gusa. Aba basirikare ubu tuvugana nta n'uwo kubara inkuru nk'uko amakuru agenda bivuga. 23 yabatunguje sharing ikomeye cyane y'imbunda ziremereye cyane, ibitwaro karabutaka BM24 Combat ndetse n'izindi mbunda za 12 ubu nizo zabashije kwararika izi ngabo z'u Burundi. Ese noneho perezida w'igihugu cy'u Burundi ndetse n'ingabo ze baraza kwemera ko ibingibi byababayeho, baze gufata umwanzuro bemere ko iki gisirikare cyabo cyaza gufata imirambo yabo yandagaye? Benshi bati ibi ntibashobora kubikora kuko ni igisebo gikomeye cyane ku gihugu, ahubwo barakomeza kugenda bazimanganya ibimenyetso. Nubwo bisa naho bigoye wasibanganya ibimenyetso, ariko se iyi mirambo iraza gushyingurwa hehe ko byatangiye kubera ikibazo gikomeye cyane? N'abatambuka mwabira bice bari kubona abasirikare benshi cyane baguye muri iyi mirwano, bikaza kugenda bibatera ubwoba ku buryo bugaragara ko bisa naho hari ibintu biteye ubwoba. Ubu tuvugana abasirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo benshi cyane basa naho ari bamwe mu batereranye izi ngabo z'u Burundi zari nshya, ariko nta mahitamo bari bafite kuko bamaze kumenya neza ko kwerekeza muri ibi bice bya Pwezero ndetse bisa naho ari ibintu bigoye cyane. 23 yashyize ibirindiro bikomeye cyane ku buryo kurenga umurongo utukura ubusa n'uwiyahuye ku mashanyarazi. Aba barundi rero bo bisa nkaho batari bafite amakuru yuzuye, gusa bahawe amakuru y'aho umwanzi aherereye n'ibirometero aherereyemo, maze bapanga urugamba kuko bumvaga neza ko bazanye amaraso mashya muri uru rugamba, ariko ntabwo bibagendekeye neza na gatoya mu by'ukuri. Kuri ubu rero biragaragara neza ko izi ngabo z'u Burundi zaje kwisanga zaguye mu mutego, aho zazengurutswe n'imbunda ziremereye cyane za 23 zirekura amakompura barekura bapfa mu kivunge, bagerageza kwirukanka barekura amasasu yarekurwaga n'imbunda ya 12 yarekura
yarasakuraga amasasu menshi cyane agera kuri 12 icyarimwe. Izi ngabo z'abarundi zishwiragira muri ibi bice, ibyo benshi bemeza neza ko ibi byose bikwiye kwegekwa kuri perezida w'iki gihugu cy'u Burundi n'ingabo ze, ariko bakavuga neza ko bakuru mu gisoda cy'u Burundi buriya ngo iyi mipangu baba batayirimo ndetse no kohereza abasirikare kuri ubu butaka nta ruhare na ruto yababigiramo, bikorwa nk'itegeko kandi bigahita byubahirizwa, kuko inkuru zivuga neza ko abanze kuza kuri ubu butaka bwa leta ya Kongo mu mirwano uretse kuba barafungwaga kuri ubu basigaye bicwa, ibituma baza mu buryo ubwo ari bwo bwose ariko bakemera kuza muri iyi mirwano. Ubu rero tuvugana ni inkuru ikomeye, inkuru iteye ubwoba ariko ikaba iteye n'agahinda ku ngabo z'u Burundi. Bamwe baravuga neza ko Burundi buri kwikururira ikintu kibi cyane gishobora kuzabagiraho ingaruka zikomeye cyane mu gihe iki gisoda cyabo gisa naho kiri kugenda gikendera. Bamwe batabasengera igihugu cy'u Burundi mu gisengere cyane, kuko aho perezida y'iki gihugu arimo aracyohera n'ahantu habi cyane, ku buryo bigaragara neza ko akazoza kamaze kugenda kaburirwa irengero umugabo. Ubu tuvugana rero hakomeje gukorwa ikimeze nk'aho ari iperereza ndetse kugira ngo hamenyekane imibare, ubwo nigenzura imibare y'abasirikare b'u Burundi bamaze kugwa muri iyi mirwano, ndetse nako muri iki gitero niho hagiye kuba hahirwaho kugira ngo habashe kumenya imibare y'abapfuye, ndetse ibi byose bize kujya hanze maze haje kugaragara na bimwe mu byangombwa byabo nk'uko amakuru abigaragaza, ku buryo iki gisirikare cy'u Burundi gikomeza kugenda gifatwa nk'aho ari kimwe mu bibazo bikomeye cyane biri kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana rero umwuka ari mubi, ibintu bimeze nabi cyane kuri ubutaka bwa Kongo. Abasirikare b'u Burundi barimo barapfa buri kanya, ndetse bisa nk'aho nta n'icyo bibwiye ababohereza, ariko kandi ni Kinshasa bombori zirimo ziravuga, aho benshi bemeza neza ko ubu tuvugana Tshisekedi nawe atoroheye bamwe bo mu biro by'umukuru w'igihugu bashinjwa kugenda batangira kumena amabanga ndetse bavugana muvomaze muri iyi minsi, bisa nkaho atanizeye umutekano we. Tshisekedi amagambo yakomeje kuvuga akomeje gutuma bifatwa nkaho abaturage b'abakongomani bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abenshi bahari mu buryo bumeze nkaho ari ukwigaragambya, ndetse abenshi asa naho ari kubashyirishamo cyane. Nyamara uyu mugabo yirengagije ko bamwe muri bo nibura 90% bose baba bashyigikiye icyama cyama 23. Nyamara aba basirikare b'igisirikare cya Kongo nabo bamaze kugaragaza neza ko perezida w'igihugu cyabo yamaze kugenda arengera. N'amagambo yatangajwe na Tshisekedi bivugwa neza ko yaje gutuma Donald Trump yibaza ku baturage baherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'abakongomani bashobora koherezwa, ndetse bitewe n'ibibazo bikomeye cyane by'umutekano biri kuri ubutaka bwa Kongo. Tshisekedi akomeje gukora amakosa, ibi ndabyinjiramo nkubwire, ariko kandi sinabura kukubwira ibijyanye n'ibiri kuvugwa. Ibice bya Rubaya nabyo bikomeje guteza ikibazo gikomeye cyane, ibice birimo amabuye y'agaciro menshi cyane yiganjemo ya koruta, akaba hamwe mu hagucukurwa menshi cyane ku isi. Bisa naho Amerika yakomeje kugenda agerageza gusinyana amasezerano na Tshisekedi, ibi byose bikagenda byitambikwa no guhindagurika, ndetse ahindura imyumvire Tshisekedi, ndetse ukumva rimwe ashaka gukorana n'Abashinwa banahari kugeza ubu, ndetse ubundi agashaka kuvuga ko azakorana n'Abafaransa, ariko ibi byose bikaza kwicwa nuko ibi bice byose abavuga birimo amabuye y'agaciro mu by'ukuri bikontororwa na AFC 23 ari iri gukorana n'amakompani akomeye cyane, amakampani akomeye cyane y'igihugu cy'Ubushinwa asanzwe acukura ndetse agatunganya ibijyanye n'amabuye y'agaciro. Ubu tuvugana rero Tshisekedi asa naho adafite aho guhagarara, arakira ibyaje byose. Bisa nkaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo yakomeje kugenda imurerega kugeza ubwo ashatse kwitabaza Abafaransa, ibintu bitanashimishije Donald J. Trump utetse igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari nabyo biri gukomeza kugenda bikururana, bigasa naho Tshisekedi yamaze kwijundikwa n'amahanga, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndanakujyana muri Kivu y'Amajyepfo nkubwire neza ko agace ka Poezero kamaze kwigarurwa na 23 kongeye kugabwa mu ibitero bikomeye cyane n'ingabo z'Abarundi na Wazalendo bagerageza kuhamburiza ingabo, nyamara ziza kubibamba zifatikanyije na Twirwaneho Amadubizi ingabo z'Abanyamurenge
rusange. Reka twinjire kuri iyi nkuru duhere ku makuru akomeye cyane ari kuvuga neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kuza kuba yafatira abaturage b'abakongomani bari kuri ubutaka ibihano mu gihe Tshisekedi yaba akomeje kugenda agerageza kubashyira muri politiki, nyamara abaturage baramweretse ko batumva na politiki, nyamara benshi bashyigikiyemo 23. Nibyo koko ni amakuru yemeza neza ko igisirikare cya 23 cyakomeje kugenda gikora ibishoboka byose kugira ngo gikomeze kugenda gishyiraho uburyo abaturage bo muri ibi bice baba barinzwe ndetse mu bice bikontororwa nabo, ariko bikaza kugenda bikomeza kwitambikwa na Tshisekedi ngo amaze gushyira izi diru mu banyamahanga nk'uko bigenda bitangazwa. Nivuga abanyamahanga uze kumva ko abaturage batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'abakongomani abangaba Tshisekedi akomeje kugenda agerageza kubasemera cyane ndetse akomeje kugenda akora ibisa naho ari amakosa karabutaka. Ubu tuvugana igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje gisa naho kirwana no kumvisha Tshisekedi ko atarakwiye gushyiramo abaturage batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwandiko ndetse no mu magambo avuga, kuko asa n'uri kugaragaza neza ko nabo bari included muri iyi ntambara, ibishobora gutuma bamwe baza kwirukanwa kuri ubutaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tshisekedi mu magambo ye akomeje kugenda akoresha yakomeje kugenda agaragaza neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zumbikiye bamwe mu baturage, bivugwa neza ko ngo bashobora kuba bakorana na 23. Tshisekedi arabiterwa n'uko yabonye imyigaragambyo myinshi cyane y'abaturage baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu by'i Burayi nk'Ububiligi n'ahandi, bagiye bagaragaza neza ko badashyigikiye ku buryo na butoya iyi myumvire ya Tshisekedi ndetse n'ibyo ari gukora ku butegetsi bwe, maze biza kurangira aba bose Tshisekedi abise abambari ba 23 mu rwego rwo kuza kubateranya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibisa nkaho Donald J. Trump yarakaye cyane ashobora kuza kubikora nko kwihimura. Bisa naho Tshisekedi n'ubundi we yamaze gushwana na Amerika, kuko benshi barimo baravuga ko uyu mugabo yakomeje kugenda ahindura imvugo, ibyo yerekana ejo akabihindura, agakomeza kugenda agerageza gukorana n'abatavuga rumwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. Ibi byose bakemeza neza ko bikomeje kugenda bimugiraho zimwe mu ngaruka, bavuga ko ari ingaruka zikomeye cyane. Ubu tuvugana Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Fachibeto, perezida w'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akomeje kwiyamwa n'aba baturage bakomeze kuvuga neza ko we batamuzi nka na perezida w'igihugu cya Kongo, kuko nta na kimwe yigeze akorera abakongomani uretse kuza akaza kubamunga ndetse abarya imitsi. Ibije gutuma abaturage batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashobora no kuza kongera gukora imyigaragambyo ikomeye cyane, noneho yamagana Tshisekedi ku buryo bweruye nk'uko bongera kugenda babigaragaza. Nta gihe kinini gishize aba baturage bakomeza kugenda bakora imyigaragambyo bagaragaza neza ko batishimiye ubutegetsi bwa Tshisekedi ndetse ko bakomeje kugenda bakira inkuru mbi zaba ari kwica ndetse n'ibikorwa bibi cyane ari gukorera abavuga ururimi rw'ikinyarwanda, by'umwihariko abaturuka za Masisi na za hariya ibice bitandukanye nyine bya Kivu zombi. Abantu bakemeza neza ko ubu tuvugana Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe yaba ihutiye ishobora kuza kuba yagira ikibazo ikakigirana n'abo baturage Tshisekedi yakomeje gushinja abambari ba 23 ngo nuko bagiye bajya mu myigaragambyo igiye itandukanye. Ibi benshi bavuga neza ko ariko bitaza kugira icyo bihungabanya ku baturage bibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko bamwe bahari nk'impunzi kandi icyo bahunze ntikirarangira. Ni Tshisekedi washakaga kubica ndetse ubateza intambara za hato na hato, ndetse n'abahagiye mu bundi buryo bose babonye ibisa naho ari impapuro zibemerera kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko Tshisekedi akaba akomeje kugenda agerageza kuba yafata isosi yabo nk'uko twabivuga akayimena mw'incici. Ibyo benshi bavuga neza ko Tshisekedi yaba akomeje kugenda agerageza kwitambika inyungu z'umukongomani aho ari hose. Tuvugana iki gisirikare cya 23 gisa naho cyamaze gukora amaji nk'uko bamwe babivuga imiborogo, ndetse bisa naho imirambo y'aba basirikare bari bateguye iyi operasiyo imyinshi iri mu mihana ndetse n'imisozi ya hariya za Rubaya, nyuma yo kurasana ku buryo bukomeye cyane. Bisa naho 23 yabihoreye maze bamara kugera muri ibi bibaya ikaza gutangira kubasheringa badafite aho guhungira, kugerageza kwirukanka abashwiragira. Bisa naho ari byo
byagiye bituma bisanga baguye mu zindi ngabo za M23 zirabarasa. Ubu tuvugana icyitwa Wazalendo hariya za Rubaya gisa naho cyamaze kuba amateka. Uribaza ngo ubundi ibi byose byatewe n'iki? Intangiriro yabyo, intandaro ni iyihe? Ndi bubikubwire cyane, ndabifite hano muri aya makuru, kandi ndakubwira ikijyanye n'ibitero bikomeye cyane by'igisirikare cya leta y'u Burundi. Ni ukuvuga ko ingabo z'u Burundi nshya ziheruka kugera ku butaka bwa Kongo bisa nkaho zatangiye kugerageza gukoresha imbaraga z'umurengera kuko bagifite amaraso mashya, ariko nanone bisa naho nabo ibyo batangiye guhura nabyo bitaza gutuma bakomeza kugira courage yo gukomeza kwa advancinga muri uru rugamba. Izi ngabo za leta y'u Burundi, makuru atugira haremeza neza ko abasirikare barenga 2,000 bashya baje gutanga umusada kuri bagenzi babo bahasanzwe ndetse kubongerera imbaraga. Bisa nkaho nabo batangiye kwisanga batangiye kugwa mu mitego ikomeye cyane. Ibi ndabikubwira uraza kumva impaka ndetse n'ibibazo byatangiye guteza hano ku butaka bw'u Burundi. Ndakujyana mu bice bitandukanye nkubwira uko urugamba rumeze, ese poezero bimeze bite, ikiri kuvugwa n'iki. Reka twinjirire kuri iyi nkuru ikomeye cyane y'ibyabereye hariya muri Kivu y'Amajyaruguru, hariya neza za Rubaya hafi n'ibirombe by'amabuye y'agaciro akomeje kubera imiripuko ikomeye cyane, maze M23 ikongera kwerekeza ingabo za leta ya Kongo ko iri mu birindiro byayo ndetse idashobora kubivamo uko byagenda kose. N'amakuru agaragaza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabo bafatikanya mu rugamba. Uyu mushinga basa naho bawize nabi ndetse iki gitero na operasiyo bari bateguye itabagendekeye neza nk'uko bari babipanze. N'amakuru asobanura byinshi cyane avuga neza ko igisirikare cya leta ya Kongo mu by'ukuri cyari cyamaze gutegura operasiyo karabutaka, operasiyo yagombaga kwerekeza hariya mu bice byiganjemo ibicukurwamo amabuye y'agaciro, kandi akaba ari operasiyo yari igamije guhita ibohoza nibura kimwe mu bice bya hariya kugira ngo maze babone icyo baza kuba baratira amahanga, kuko amahanga yagerageje gukorana nabo mu bijyanye n'igisirikare bayemereye amabuye y'agaciro. Byasaga naho byagoranye kuko ibi bice byose byamaze kumenyekana neza ko bikontororwa na M23. Ibi rero Tshisekedi yari yamaze kubipanga kugira ngo arebe ko nawe ubwe yaza kongera kugira agace yigarurira hariya za Rubaya maze abone ibyo abwira abazungu, ndetse by'umwihariko bivugwa neza ko ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ubufaransa uzashyira diru imbere, niwe uzaba afite amahirwe yo gukorana na Tshisekedi maze ngo akamuha intwaro n'ibikoresho by'ubutasi bakamufasha mu rugamba ari kurwana, maze nabo bakicukurira amabuye y'agaciro bagatwara. Ubu tuvugana rero bisa naho bitamuhiriye kuko operasiyo yari yapanzwe yose yaburijwemo 100%, ntigeze ba successful nibura na 2%, kuko ibyo bapanze byose byaburijwemo, ahubwo birangira bayitakarijemo abasirikare benshi cyane nk'uko abaturage nabo babyemeza. Amakuru aravuga neza ko M23 yari yamaze kuba yamenya aya makuru, icyaje gutuma imera nkaho itanze inzira nkana, ndetse izi ngabo za leta ya Kongo zibanza kumanuka umusozi wa mbere. Ngira ngo murabizi Rubaya uko hateye, uko wahareba bisa naho ari igice kirimo imisozi migufi n'imiremire, ndetse n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri ibice. Niyo mpamvu busa naho bugorana, ariko kandi bigakorwa mu buryo bwose bushoboka. Izi ngabo rero zanyuze ku musozi wa mbere, zikimara kuhagera zibona neza ko kuza gukomeza kugenda bagendera hejuru y'imisozi ndetse batambika indi biri buze kubaraburiza, biza kurangira bafashe umwanzuro wo kunyura mu kibaya kimwe. Kumbi M23 bisa naho yari yabaretse. Bakimara kugera muri iki kibaya niho bivugwa neza ko batangiye kurasirwaho, ndetse uko bageragezaga gusubira inyuma M23 ingabo zayo zari ziri ku musozi sa naho zatangiye kuba arizo zibafungira inzira. Baracucumwa karahava, abagerageza kwirukanka amasigamana, bikarangira Wazalendo by'umwihariko bisanze mu baturage, ariko abaturage bahindura Rubaya. Induru ziravuga neza bisa nk'izi ngabo abo kubara inkuru bo atari benshi babashije kuharokokera, kuko igisirikare cya M23 niho hantu gishobora kuba gitangiye isomo iki gisirikare cya leta ya Kongo kitazibagirwa na gatoya. Ubu
tuvugana rero bisa naho byatangiye guteza ikibazo gikomeye cyane Tshisekedi. Ibyo ari gutekaho imitwe byose ntabwo biri gukunda, ibyo ari kugerageza gukora byose bisa naho bitari kumukundira. Ibyo benshi bavuga neza ko iki gitero cyashoboraga kudakunda, kuko bisa naho M23 nayo yashyize imbaraga z'umurengera muri ibi bice, ndetse ifite ubutasi bukomeye cyane bukurura buri kimwe cyose kiri gutegurwa nk'igitero gishobora kuza kubasanga muri ibi birombe. Amwe mu mabanga bivugwa neza ko ari amabanga yari yarahishwe igihe kinini cyane yamaze kuba yajya hanze. Ubu tuvugana impapuro zirimo ziracicikana ibyo Tshisekedi byose yapanze, ndetse nabo babipanganaga barimo perezida w'igihugu cy'u Burundi, perezida w'igihugu cya Afurika y'Epfo, aba bose bari muri iyi dosiye cyane, ndetse na perezida w'igihugu cya Angola. Aba bose bari barapanze umugambi wo guhuriza hamwe igisirikare kugira ngo batsinture M23, ariko kandi icyateye abantu ubwoba no kwibaza nuko mu migambi yabo hari ukumara abanyamurenge mwabira bice kugira ngo ariho bagira ibirindiro by'izi ngabo zabo, ndetse ngo bakashyira umutwe w'ingabo udasanzwe ushobora gukora itandukaniro ku buryo bukomeye cyane, ukirukana M23 hariya mu mujyi wa Goma, ukabirukana mu mujyi wa Bukavu ndetse n'ibindi bice bitandukanye nk'uko iyi pura yari imeze. Ndetse bisa nkaho nta mpuhwe na nkeya bari bafitiye abaturage batuye mu ibice, bo bagomba ngo kumeneshwa, ndetse bisa naho uyu mugambi aba bose bawuhurijeho. Ariko nibura byamaze kugaragara neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi ari umwe mu batanze bimwe mu bitekerezo bikakaye cyane byo kuhamara abanyamurenge. Abanyamurenge benshi bibazaga impamvu ibice byabo byibasirwa na drone bikaraswa, ndetse kugeza ubwo benshi bagiye bahunga abandi bakahasigara. Bisa nkaho tageti y'iki gisirikare cya leta ya Kongo n'u Burundi ndetse n'izi ngabo zagiye ziza, ngira ngo twagiye tubabwira amakuru akomeye cyane y'ingabo za Angola zagiye zigwa kuri ubutaka bwa leta ya Kongo, by'umwihariko mu ibice bigana mu Minembwe na Mikenke. Kumbi yari ya migambi yabo, nubwo yabapfubanye intare za Sarambwe zikabasha kubahagarika, ndetse benshi boherezwaga mu gihugu cyabo bamaze kuba imirambo. Ibyanateje ikibazo gikomeye cyane muri Angola, aho igitutu cyaje kuri perezida bamubaza impamvu abasirikare b'igihugu ari kubohera muri iyi mirwano. Umugambi rero wamaze kumenyekana ko aba bari baramaze kuwunoza, ndetse baramaze kugenda bagaragaza ibisa naho ari ubugome ndengakamere bwo kuza kwica ndetse bakamenesha bariya abaturage. Uretse ko M23 ndetse na Twirwanaho bakomeje kugenda bahagarara mu birindiro neza, ndetse bakagerageza gukora uko bashoboye. Ubu tuvugana bisa naho Minembwe ibitakibukwa. Ubu tuvugana rero ibi nibyo byamaze kuba bishyira ubwambure hanze, nk'uko twabivuga mu yandi magambo. Bisa nkaho ibya Tshisekedi byose byamaze kugaragara. Pura yari afite ubugome ndengakamere, ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi bamwe bavuga neza ko ibi bigomba kumugeraho, ndetse nawe akaba muri bamwe mu bagomba kubiryozwa. Benshi baravuga neza ko ubu iki gisirikare cya leta y'u Burundi gishobora nacyo kuza gushyirirwaho ibihano bikomeye ndetse binakakaye cyane. Nibura bamwe bavuga neza ko ibi byaha by'intambara byakozwe n'izi ngabo z'u Burundi ndetse bigakorerwa hariya ku butaka bwa Kongo, bisa naho ari ibyaha bikakaye cyane, kandi bifashishijemo intwaro ziremereye cyane zarashwe mu baturage mu bihe bitandukanye. Bisa nkaho Tshisekedi imigambi ye yose yagiye itagerwaho, ariko puraze zose zamaze kumenyekana. Aho niho rero bamwe batangiye kuvuga neza ko uwashyize aya mabanga hanze ashobora kuza kwicwa mu gihe yabamenyekanye. Batangiye kunugwanugwa bamwe bo mu biro by'umukuru w'igihugu nyine ko aribo bashobora kuba bamaze kuba bashyira aya mabanga hanze ku bushake, kandi kugira ngo Tshisekedi bakomeje kugenda nawe basa naho batishimira imiyoborere ye, batifuza ko yongera kuyobora iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo akomeje igisa naho ari propaganda zo kugira ngo ahindure itegeko nshinga, uyu mugabo bisa naho nabo bayoborana ndetse bamuba hafi cyane batangiye kuba bamurambirwa cyane, kugeza ubwo batangiye gushyirira amwe mu mabanga hanze, ndetse amabanga ashobora kumucisha umutwe, ndetse ibyo apanga byose bikaza kugenda abirangira.
ubu tuvugana rero M23 yabonye byinshi cyane nk'ibimenyetso ishobora gushyira ku meza kugira ngo baze kongera kwerekana neza ko urugamba barimo ari urwo kubohora ndetse no gusevinga abaturage bitandukanye na Tshisekedi hubwo ufite umugambi na pura zo kubica afatikanyije n'ibi bihugu ndetse n'izi ngabo namaze kukubwira ziganjemo ingabo z'u Burundi dore ko arizo ziri kugaragara ku bwinshi kuri ubu butaka bwa Kongo. Ni drone za M23 zimaze guhitana abasirikare benshi cyane b'u Burundi. Amakuru aragaragaza umubare munini cyane kuko bisa naho aba basirikare basanzwe aho bagombaga kuba bahuriye ndetse mbere yo kwerekeza aho bagombaga gupangwa ku rugamba. Amakuru aravuga neza ko igisa naho ari kampu y'abasirikare b'Abarundi bamaze gutungurwa ku buryo bukomeye cyane n'izi drone zigera kuri ebyiri zo mu bwoko bwa kamikaze za M23 zagurukijwe n'aba basore babarizwa mu itsinda rishinzwe ibijyanye no gukoresha izi ndege mu mutwe wa M23. Ibi rero byari bigamije gutanga isomo ku ngabo z'Abarundi zisa naho zamaze kugenda zumva neza ko arizo zifite imbaraga muri uru rugamba, ariko bikomeje kugenda bigaragara ko M23 ikomeje kugenda ibacisha bugufi nayo ikabatungura ikanakoresha ibijyanye n'ikirere, mu gihe ingabo za leta ya Kongo zo muri iyi minsi ibijyanye no gukoresha ikirere bisa naho byabagoye kuko ibikoresho byinshi cyane byamaze kwangizwa ndetse ibindi birafatwa. Indege nyinshi zagiye zihanurwa ndetse bigaragaza neza ko umwanzi asa naho yagiye abashegesha ku buryo bukomeye cyane. Igisirikare cya M23 gise gifata umwanzuro wo gukoresha izi drone ndetse mu gihe ingabo z'Abarundi zitatekerezaga neza ko hari drone ishobora kuza kugurutswa na M23 maze ikagera no muri ibi bice byabo. Aka ni akantu gasa naho ari agatirika M23 yakoresheje itunguriza ingabo z'Abarundi cyanatumye habwa umubare munini cyane w'ingabo z'Abarundi. Liste y'izi ngabo z'Abarundi imaze kugwa kuri ubutaka yamaze kugenda yoherezwa hakurya ku butaka bwa Gitega, hani ku butaka bw'u Burundi asanzwe hakorera umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Uyu kandi akaba ari nawe ukomeje kuba umujyanama mukuru wa Perezida Tshisekedi w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana rero abasirikare b'igisoda cy'u Burundi bakomeje kugenda baririra ndetse ayo kwarika nk'uko amakuru abigaragaza. Ibimenyetso byinshi cyane byerekana neza ko ingabo z'u Burundi zisa naho zamaze kugenda zitsindwa urugamba mu bice bitandukanye, ariko kandi ibimenyetso bindi bigaragaza neza ko umujyi wa Uvira intare za Sarambwe zatangiye kuwinjiramo nabyo byamaze kugenda abijya hanze. Abaturage baherereye muri uyu mujyi wa Uvira baremeza neza ko ubwoba n'igihunga ari byo biri kurangiza ingabo ziwukontorora, ni ukuvuga ingabo za leta ya Kongo ndetse zifatikanyije n'igisoda cy'u Burundi. Hakazamo abasirikare ba Wazalendo benshi cyane nabo babarizwa muri uyu mujyi ndetse n'inkengero zawo. Gusa mu nkengero haba abasirikare ba Wazalendo bamaze gusa naho bakuyemo kuko ibyabo byari ugusahura ndetse no gufunga imihanda bakoresheje amabariyeri. Ibi byose M23 isa n'iyamaze kongera kubikuraho maze inzira zikaba nyabagendwa, ariko abaturage benshi bavuga neza ko izi ngabo zisa naho ziri guhuzagurika zikanga baringa buri kanya kuko bamaze kumenya neza ko intare za Sarambwe zifite bamwe mu batasi bakomakomeye bamaze kwinjirira uyu mujyi. Ibintu rero bikomeje gutera ubwoba ku buryo bukomeye cyane. Amakuru atugeraho aravuga neza ko igisirikare cy'u Burundi nikimara kwemera urupfu rw'abasirikare babo bishwe n'izi drone za M23 ku rugamba, bishobora kuza gutuma igisirikare cy'u Burundi cyemera kujya mu isoni nyine ndetse n'ikimwaro bakaza gufata imibiri y'abasirikare babo, kuko ubu tuvugana naho bari bakambitse twakita nka kampu cyangwa se ikigo gitoya cy'izi ngabo z'Abarundi. Iki nacyo cyamaze kwigarurirwa nk'uko amakuru abigaragaza. M23 kimara kuhatera ikoresheje drone, abasirikare benshi cyane bari bahari. Amakuru yemeza neza ko bafashe umwanzuro wo kwirukanka amasigamana bava muri ibi bice bita byigarurirwa n'intare za Sarambwe. Ubu tuvuga n'ingabo z'Abarundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bari kurwana bakoresheje imbaraga zose ngo barebe ko bakisubiza ibice bya Puezero. Kuva Abarundi baza gukurwa muri Puezero ndetse bagakurwamo 100% n'iki gisirikare cya leta ya Kongo, bisa nkaho umusada ndetse n'ibindi byose bakiraga bitari kubageraho ndetse n'ibyabagiragaho bikabageraho bigoye ndetse nanone bituzuye nk'uko amakuru abigaragaza. M23 kimara gufata umwanzuro wo kwinjira hano muri ibi bice bya Uvira ndetse ikaza gufata na Puezero, bisa nkaho yari yamaze kunoza umugambi wo kuburizamo imbaraga
imbaraga zishobora kuza guturuka inyuma zije gutanga umusada ku gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu tuvugana benshi bari kwemeza neza ko aho imirwano igeze Tshisekedi icyo yakora ni kimwe n'ukwemera ko uru rugamba yarutsinzwe ndetse yagaritswe, maze akaza kwicara ku meza akemera ibyo asabwa kuko yanze gukora ibyo yasabwaga mbere urugamba rutarakomera, maze ngo 23 nayize kugira izi confidence zikomeye cyane, maze itangire kuba yakorana n'ibindi imiryango ishinzwe amahoro ku isi nk'uko bigenda bitangazwa. Ubu tuvugana rero 23 imaze gusa naho yatsinze Tshisekedi mu bijyanye na politiki. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo amakuru arabagaragaza basa naho batagifite morale ku rugamba, bisa naho iki gisirikare cya leta ya Kongo cyamaze gucika intege mu buryo bwose bushoboka nk'uko amakuru n'ibimenyetso bikomeje kugenda bibigaragaza. Ariko benshi bemeza neza ko kugeza kuri ubu ngubu uretse impfu z'abarundi n'igisirikare cya leta ya Kongo, ubundi bindi byose biri ku murongo prime ndetse n'ibisa naho ari agahimbaza musiki biri guhabwa aba basirikare kugira ngo barebe ko bashobora kwitwara neza mu bijyanye n'urugamba, ariko byagoranye cyane. Hakurya ku butaka bw'Igitega, aha ni mu bice bisanzwe bituwemo na perezida w'igihugu cy'u Burundi, amakuru avuga neza ko naho bitameze neza kuko bisa naho abarinda umukuru w'igihugu ndetse no ku nteko ishinga amategeko n'ibindi bice bikomeye cyane by'ingenzi hariya byatangiye kugenda byongerwaho abasirikare bashya ku ngoro y'umukuru w'igihugu hose, nk'uko amakuru abigaragaza neza ko General Neva asa naho atizeye bamwe mu bayoborana iki gihugu, yemeza neza ko isaha ku isaha bashobora kumucunga ahugiwe mu bikorwa bitandukanye, bakaza kugenda bamutembagaza ku butegetsi nk'uko yakomeje kugenda abitangaza. Ubu tuvugana rero hano ku butaka bw'u Burundi neza amakuru avuga neza ko ibintu bitameze neza cyane, kuko umukuru w'igihugu akomeje kwikanga ibisa naho ari bigamije kumuhungabanya umutekano ndetse no kuba bamuhirika ku butegetsi nk'uko nawe ubwe akomeza kugenda abyivugira. Leta ya 23 ni ukuvuga neza ko ari cyo kintu kigezweho nonaha. Inama zirimo zirakorwa za hato na hatoya. 23 yakomeje kugenda icanga ikarita za politiki ndetse bisa naho Tshisekedi ari kuyoberwaho biri kunyurira, ndetse na bamwe mu bashinzwe imipaka ndetse n'ubusugire bw'ibihugu bisa nkaho bamaze kumva filozofi ya 23. Benshi bati wenda aba baturage batuye muri ibice bashobora kuza kugira agahenye ndetse bakagira amahoro mu gihe 23 yaba yemerewe kugira ikimeze nka leta yayo, mu gihe ariko Tshisekedi we ibi atabikozwa. Nyamara bati ibi arabyemera ku kibi n'ikiza kuko asa naho nta mahitamo afite. Bati se ko none yatsinzwe ku bijyanye n'urugamba ndetse akaba yaramaze no gutsindwa mu bya politiki na diplomasi, iki gisigaye kugira ngo Tshisekedi yemere ko yaza gutanga amahoro maze 23 ikaza kugira ikitwa Kivu Republic cyangwa se Volcano Republic nk'uko bamwe bakomeza kugenda babivuga. Ubu tuvugana haravugwa igisa naho ari imyanzuro ya nyuma iri kugerageza gufatwa kugira ngo benshi basobanukirwe ibijyanye n'ibyo Tshisekedi yakomeje kugenda acamwa amarenga byo gukorana n'ibihugu bitandukanye kugira ngo bimuhe abasirikare ndetse n'ibikoresho by'ubutasi azifashisha mu kurwanya 23. Nyamara uru rugamba amaze hafi imyaka 2 irenga arwana, bisa naho rwamunaniye. Kuri ubu rero igishoboka benshi baravuga neza ko ari ukuza kugaburamo, maze bamwe bakagira igice cyabo abandi cyabo, maze akazarebwa ushobora kongera kwendereza mu gihe haba hari Kivu Republic, leta yigenga 23 ndetse hari na DRC cyangwa se Kongo isanzwe nk'uko bigaragazwa, maze uzagerageza kuba yakongera gushotora ndetse ashoza intambara kari we uzafatwa nk'agashoza ntambara ndetse akaba ashobora kuba yahanwa nk'uko bitangazwa. Ibi rero benshi bavuga neza ko biri kugerageza gushyirwa mu bikorwa ndetse bikomeje kugenda byitambikwa na Tshisekedi ukomeje kugenda anyura ku ruhande akagira ibyo yemerera bamwe mu bashinzwe ibingibi, ndetse ariko bimwe bakavuga neza ko n'ubundi finaloma biza kurangira ukuri gutsinze ndetse bikaza kurangira ukuri kubonye ubutabera. Ndetse nk'uko bigenda bivugwa hakomeje kwibazwa ikibazo cy'ingabo z'abarundi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi bavuga neza ko izi ngabo z'abarundi nazo ari kimwe mu bibazo iki gisirikare cya Kongo gifite ndetse n'ubutaka bwa Kongo muri rusange, kuko izi ngabo z'abarundi
zaje kuri ubu butaka kuri deal bivugwa neza ko yasinywe hagati ya Tshisekedi ndetse na General Neva utegetse igihugu cy'u Burundi, ariko ibi byose bikaba byaragiye bisinywa ndetse bikaba bibamo imikoranire ikomeye cyane yo kwica abanyamurenge ndetse n'abandi, nk'uko bitangazwa ko kiriya gice batuyemo bemeranyije ko bazakigira ibirindiro bikomeye by'ingabo by'umutwe mushya bazashinga. Ibi rero byananiwe kugerwaho ndetse ingabo za twirwanaho nazo zikomeza kugenda zirwana kuri gakondo yazo. Kugeza kuri ubu rero haravugwa igisa n'aho hari ingabo z'abarundi zishobora nazo kuza kwirukanwa kuri ubu butaka bwa Kongo igitaraganya, ndetse hakaba hashobora gukurikirwa n'ibihano bikakaye cyane, bisa nk'aho igisoda cy'u Burundi cyakoze ibitandukanye n'ibyo cyari gukora. Abasirikare b'u Burundi ni benshi ndetse ma 23 nayo mu bubika ifungira imbohe z'intambara ibitse benshi cyane. Ibi nabyo bikaza kuba ibimenyetso bigaragaza neza ko abarundi bahombeye byinshi cyane muri iyi mirwano, akaba rero mpamvu bivugwa neza ko banze kuyivamo, ariko kandi n'ubundi nabo nta mahitamo bafite nk'uko amakuru abigaragaza, mu gihe ma 23 yamaze kuba igaragaza neza ko mu bijyanye na politiki na diplomasi iba icanye ku maso, itazi iby'urugamba gusa. Ikigamijwe ni amahoro, mu gihe Tshisekedi asa naho ahora ashaka intambara, atifuza kuba aba baturage baza kugira ubwigenge ndetse bakagira amahoro nk'uko bagiye babimusaba mu biganiro byagiye biba mbere, nyamara agakomeza kugenda yinangira umutima akavunira ibiti mu matwi. Ubuyobozi bwa AFC M23 Alliance Fleuve Congo bwongeye kugaragaza neza ko icyo bifuza ari amahoro y'abaturage, kandi bagaragaza neza ko ibikorwa remezo bakomeje kugenda bakorera abaturage bakomeje kugenda babyishimira, bitandukanye n'ibice bikontororwa n'igisirikare cya leta ya Congo bimaze imyaka irenga 80 nta gashya, nta kintu gisa naho ari igikorwa cy'iterambere kigeramo. Noneho byatangiye kuzamba ku ngoma ya Tshisekedi, aho bivugwa neza ko ibikorwa byose by'iterambere byagezwe ko kuri ubutaka bwa Kongo nta na kimwe Tshisekedi yagizemo uruhare, dore ko benshi bavuga neza ko yitwaza ko ari mu ntambara, nyamara akirengagiza neza ko izi ntambara ahanini ari uzigiramo uruhare rukomeye cyane kugira ngo zikomeje kugenda azifata uru rwego ziriho kuri aka kanya. N'amakuru kandi asobanura neza ko ubu tuvugana rero ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane, aho perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akomeje kugenda agerageza guca hirya no hino kugira ngo aburizemo imigambi ya M23 irimo yo kugarura amahoro kuri ubu butaka, nyamara bakamwereka neza ko n'ubundi sinaroma bizarangira ukuri gutsinze nubwo kwatinda. Abaturage batuye mu bice bya Minembwe, Mikenke by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo bo basinyweho n'abarundi ko bagomba kubarimbura. Aba nabo bakomeje kugenda bavuga neza ko Imana ikibashyizeho akaboko ndetse ifatikanyije n'izi ngabo zabo za twirwanaho zikomeje kwandagaza ndetse zikubitira hareba inzego izi ngabo z'abarundi ziyemeje kuza kubagabaho ibitero umunsi ku munsi. Vuga neza ko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuze mu mishinga ikomeye cyane yanzuye gukorana na M23 ari nayo ifite ibice bya Kivu zombi, kandi akaba ari byo bice bibarizwamo amabuye y'agaciro menshi cyane, by'umwihariko za Rubaya na za Masisi n'ibindi bice bitandukanye, za Nturo na za Kirurirwe no ku Mushaki n'ibindi bice by'ingenzi bibarizwamo amabuye y'agaciro. Ubu tuvugana imikoranire bivugwa neza ko yamaze kugenda yemezwa hagati ya M23 ndetse n'iyi leta ya Washington, nk'uko amakuru agenda bigaragaza. Ibi rero bikaza kugenda bishyira mu kaga gakomeye cyane Tshisekedi ndetse n'iyi leta ye ya Kinshasa ndetse n'abamugira inama barimo perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye. Ibise bigenze bite? Bese benshi baribaza uko ibintu bihindutse kuri uyu munota. Iyi bisa nkaho ari imwe muri deal zikomeye cyane zishobora kuza guhangayikisha Tshisekedi, ariko benshi nanone bakibaza uko bihindutse ku munota wa nyuma, mu gihe benshi bumvaga neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikomeza kugenda isinya amasezerano y'imikoranire ndetse n'ubucuruzi n'iki gihugu cya Kongo, nyamara bikaza kugaragara bibaye nkaho hakozwe ikintu cyitwa lobbying mu buryo utakekaga. Ubu tuvugana rero amakuru aturuka ku butaka bwa Kongo aravuga neza ko igice icyo ari cyo cyose kirimo amabuye y'agaciro gishobora kuza kuba kiri mu bice M23 ikontorora kigiye kuza kuba gihurirwamo ubucuruzi bukomeye cyane, aho bivugwa neza ko Alliance Fleuve Congo uyu mutwe wa M23 ushobora kuba amaze kuba waca inyuma ndetse ukaza kwerekana uburyo uzakorana bya hafi na Tshisekedi, maze Tshisekedi uteganyije uko
bazabanza kurwanira urugamba rwo kwigarurira za Rubaya n'ahandi. Ibi rero Amerika ikaba isa naho itashatse kubyumva cyane, ikaza kuba ihitamo gukorana n'uyu mutwe wa M23. Ese ibya Kivu Republic byo bimeze gute? Benshi bakomeje kugenda bagaragaza neza ko nta kuri kwa nyako kurashyirwa hanze, ariko ibimenyetso byamaze kugenda bigaragazwa ko Tshisekedi asa n'uwamaze kugenda aterwa uw'inyuma n'ibi bihugu bikomakomeye birimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nk'uko amakuru ari kugenda abivuga. Ubu tuvugana Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikomeje kugenda igaragaza neza ko inyotewe n'amabuye y'agaciro aherereye mu bice byo ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko kandi bikaza kurangira bisanza menshi ari mu bice M23 yamaze kwigarurira, kandi ikaba yarabaye ibamba, ivuga neza ko idashobora kuva muri ibi bice uko byagenda kose. Ubu tuvugana rero akomeje kumvikana ibisa naho ari ubwoba bwatangiye gutaha Tshisekedi ndetse n'inshuti ye magara perezida w'igihugu cy'u Burundi, bakomeje kugenda bahuriza hamwe umugambi wo gushyigikirana muri iyi ntambara, nk'uko amakuru ari kugenda bivuga. Ubu tuvugana rero igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje gusa naho kigaragaza intege nkeya muri diplomasi na politiki, mu gihe no ku rugamba bakomeje kugenda batsindwa. Kuri ubu hakagaragara ibimenyetso byinshi cyane bigaragaza neza ko bisa nkaho Donald Trump ndetse na Amerika bamaze kugenda basa nabaho bari guca inyuma ku buryo bukomeye cyane iyi leta ya Tshisekedi, ndetse mu buryo bujyanye n'imikoranire. Ibi rero nibyo biri gushengura Tshisekedi, benshi bakemeza neza ko ubu ngubu bisa naho nawe atazi aho ahagaze kugeza kuri ubu ngubu. Imikoranire irashoboka nyuma y'uko umwe mu badiplomate bakomeye cyane ndetse akaba n'umwe mu bakomeye muri UN, uyu ni James Swan wanabaye ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yinjiye muri ibice M23 yafashe ndetse anyuze ku kibuga cy'indege cya Goma. Ibi kandi akabikora akoresheje kashi ya M23 yatewe muri pasiporo ye hariya i Goma, neza ku kibuga cy'indege. Benshi bemeje neza ko izi ari diru, ari kope zikomeye cyane, ari karita za politiki ziri gucangwa ku buryo Tshisekedi atamenya aho biri kugenda birengera. Kuri ubu ngubu rero ibimenyetso byatangiye kugenda bigaragara neza ko M23 yakomeje kugenda ikora igishoboka cyose ngo ibe yashaka uko aba baturage bari kuri ubu butaka bwa Kongo baza kugenda babona ibisa naho ari ibyo bifuza ndetse ari ibyo bakeneye. Abaturage kandi bivugwa neza ko uretse amahoro nta kindi kintu bakeneye, kuko basa naho aricyo kintu bari banyotewe. Ibice M23 yafashe byerekeza mu bice bitandukanye, by'umwihariko ibirimo ibikorwa remezo byose, imihanda yatangiye kubakwa ndetse n'ibindi bisa naho amashuri n'amavuriro. Ibi byose bavuga ko byari byarananiye Tshisekedi mu gihe kinini cyane amaze kuri ubu butegetsi, ari kugerageza ibishoboka byose ngo abe yakongera no kwiyamamaza ku ntebe cyangwa se ku mwanya w'umukuru w'igihugu kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo benshi bavuga neza ko uyu mugabo ibyo ari kugerageza byo guhindura itegeko nshinga bitari bikwiye, ndetse ko bitazamuhira cyane, kuko abakongomani bari kugenda bagaragaza uburyo batishimiyemo imiyoborere ye habe na gatoya. Ubu tuvugana rero bisa nkaho umwuka ari mubi hagati ya Tshisekedi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kugaragaza neza ko zitari interested no kuba zakorana n'uyu mugabo, mu gihe ibyo bifuza gufata abana bifata bitanyuze muri Tshisekedi ukomeza kugenda agaragaza guhindagurika ndetse ahindura n'ibitekerezo buri kanya, nk'uko amakuru agenda abivuga. Ubu tuvugana rero benshi baribaza ko rwabuze gica, ndetse bakavuga neza ko ukuri kwamaze kumenyekana ari uko M23 yo ubwayiganira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku mikoranire ndetse n'andi masezerano mu buryo Tshisekedi we atatekerezaga. Ibi rero benshi bemeza neza ko ari byo bigaragaza neza ko Tshisekedi ashobora kwisanga yatewe uw'inyuma. Bemeza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma yo gucanwaho umuriro mu bice bitandukanye, umuyobozi w'iki gihugu cya Kongo yamaze kwigira inama yo kugerageza kuba yashyiraho uburyo twakita uburyo bwo kwifasha kuba yakikura muri uyu muriro, nubwo bisa naho bitari bumworohere. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya Kongo bisa nkaho bananiwe urugamba, none perezida wabo ati ndabanza nirukane FDLR ndetse nyitsintsure burundu, maze ibijyanye n'amasezerano ya Washington byubahirizwe, ndebe icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda bongera kunshinja ngo nshyigikira
gushyigikira umutwe w'iterabwoba. Abantu bati noneho Tshisekedi yaba avuye ubuzima akajya ibuntu kuko atangiye kuvuga ibifite akamaro benshi bamwifuzagaho ataratangira gukurikiza inama za perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye wamugiriye inama akenshi zikaba zaragaragaye nk'inama zagiye zimushyirishamo ndetse akisanga yamaze kugwa mu murongo utukura. Kuri ubu ngubu umutwe wa FDLR ubarizwa ku butaka bwa leta wa Kongo wasize ukoze amabara ku butaka bw'u Rwanda, aho wasize ukoze jenoside. Kugeza kuri ubu ngubu bisa naho uyu mutwe wamaze kwiyunga ndetse babaye bamwe n'igisirikare cya leta ya Kongo. Kuza kubivangura birashoboka ariko bisa naho bigoye kuko iki gisirikare cya leta ya Kongo cyagiye gifashwa kenshi mu bitero ndetse kigafashwa mu bice bitandukanye n'izi ngabo, aho benshi bemeza neza ko umukuru w'iki gihugu cya Kongo uyu mwanzuro yabafashe mu gihe yaba ushyize mu ngiro ushobora kuza kuba umwe mu myanzuro myiza, ariko benshi baremeza neza ko uyu mugabo ashobora kutabikora ndetse bitewe n'uko ibintu biri kugenda abigaragara. Ariko kandi benshi baravuga neza ko kuva byivugiye ari ukubihanga amaso kuko yavuze neza ko bigiye guhita bitangira gukurikizwa. FDLR yamaze kwitandukanya ndetse n'igisirikare cya leta ikaza kwirukanwa ndetse bamwe muri bo bagafatwa bakoherezwa mu Rwanda bakaza kubazwa ibyo bakoze ndetse n'imigambi mibi cyane bakomeje kugenda bapanga. Ibi rero benshi bakavuga neza ko ibintu byabigiye mu buryo, ariko kandi icyo benshi bemeza neza ko kigoye ni ugufata ingabo za leta ya Kongo FARDC zigahuzwa na M23 ku masezerano yasinyanywa ndetse bamwe mu bayobozi bo muri umutwe wa M23 bakaza gushyirwa mu nzego zikomeye cyane za gisirikare ndetse n'inzego zifata ibyemezo. Ni ukuvuga ko ari uguhuza force nk'uko byigeze kuvugwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'Uburusiya Sergei Lavrov, wigeze atangaza neza ko Tshisekedi yarakwiye kuba yakifashishije imbaraga M23 ifite bakaza gukorana nk'igisirikare bose bagasenyera umugozi umwe. Tshisekedi rero asa naho yari yaragiye akurikiza inama za mugenzi we perezida w'u Burundi wamubwiraga neza ko ibi ngibi adakwiye kubyemera, nyamara nawe yamaze kubona neza ko nta yandi mahitamo kuko gutsinda umutwe wa M23 biragoye ndetse bisa naho bitanashoboka ku rwego bamwe bavuga neza ko imirwano aho igeze Tshisekedi nta kindi yarakwiye guhitamo. Ubu tuvugana rero noneho igisa naho cyabaye agaterera nzamba, nyamara abarundi bo bakishimiye ariko bisa naho bitari buze guhita bikunda. Ni ukwirukana burundu ingabo z'abarundi mu bice ziherereyemo by'umwihariko ibya Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Uvira ndetse n'ahandi hose habarizwa barracks z'izi ngabo. Nubwo izi ngabo zo benshi cyane batekereza neza ko kuvuga ko zava kuri ubutaka zabyakirana yombi kuko zaje ubundi abenshi basa naho batabyifuza, ari nayo mpamvu uru rugamba rwagiye rubagora mu mirwano yagiye ibera mu bice bitandukanye. Ingabo z'abarundi zagiye zihatakariza ubuzima ku rwego ruteye ubwoba. Kugeza kuri ubu ngubu rero hakaba hakomeje kugenda hagaragara abasirikare benshi b'abarundi bakomeje kugwa kuri uru rugamba ndetse bikemezwa neza ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri gikomeje kugenda gitikirira hano. Nyamara uyu mwanzuro mu gihe waba ushyize mu bikorwa abasirikare b'abarundi bakaza kuva kuri ubu butaka bakaba basubira iwabo, byaza kubafasha cyane kuko byemezwa neza ko ubu kugeza ubu ngubu uko urugamba ruhagaze iki gisirikare cy'u Burundi gikomeje gutakariza abasirikare kuri ubu butaka. Benshi bakavuga neza ko amasezerano Tshisekedi afitanye na perezida w'u Burundi ku bijyanye n'aba basirikare baje nk'abacancuro, nyamara perezida w'u Burundi akababeshya ko bari gufasha umuturanyi, nyamara bisa nkaho ari ukubagurisha ku madolari menshi cyane ndetse n'amazahabu yagiye yoherezwa akoherezwa uyu mutegetsi w'u Burundi. Ubu rero benshi baremeza neza ko abarundi ari bamwe mu bateje inkeke kuri ubu butaka mu gihe baba havuye amahoro yakongera guhinda, nyamara bisa naho bigoye kuko perezida w'igihugu cy'u Burundi afite ubwoba bukomeye cyane bitewe n'uko yagiye agaba ibitero kuri M23 ku isaha n'isaha. Abasirikare be mu gihe baba bafashe umwanzuro wo kuva kuri ubutaka M23 ushobora kumutera, nyamara n'ubundi akirengagiza neza ko abari gupfa bari gupfira kuri ubutaka bwa Kongo ari abasirikare b'u Burundi. Ubu tuvugana igisirikare cy'u Burundi kisa naho gifitwe na M23 n'abasirikare benshi cyane bari mu bihumbi byinshi. Abapfuye bo nyine ubwo baragiye byararangiye, ariko igisirikare cya leta y'u Burundi bivugwa neza ko kiri gushaka process izo arizo zose cyanyuzamo ibiganiro maze ngo habe gusaba imbabazi kugira ngo maze iki gisirikare cya M23 kize kurekura bamwe mu basirikare b'uyu mu iki gisirikare nyine cy'u Burundi bafitwe. Gusa hagiye habaho ibiganiro
ibiganiro byo kuba bahererekanya imbohe z'intambara, ariko bagasanga Uburundi nta mbohe z'intambara za M23 bafite, ndetse M23 niyo ifite umubare munini cyane w'abasirikare batabarika. Ubu tuvugana rero igisa naho ari urwikango rukomeye cyane rwongeye kuba i Kinshasa, ndetse nyuma y'uko perezida w'igihugu cy'u Burundi abwiye Tshisekedi ko bakwiye kwicara maze bakisubiramo bagasanga gusaba M23 imbabazi byaza kugira akamaro, maze ngo bongere kurekurirwa abasirikare bafashwe mpiri, dore ko ari benshi maze bafungiye mu bice bitandukanye M23 ifungiramo abafatiwe mpiri ku rugamba. Ibi rero benshi baremeza neza ko isa naho ari intsinzwi, ndetse yaba perezida w'igihugu cy'u Burundi ndetse na perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bose basa naho bafite ubwoba. Bisa naho M23 yamaze kubereka neza ko propaganda baba bari gukora zose zisa naho zakomeje kuba impfabusa. Tshisekedi we ibi asa naho atari bubyumve neza, kuko yirahiriye kenshi avuga neza ko asa naho atazigera apfukamira M23 kandi ko atazicara ku meza y'ibiganiro nayo ngo bagira ibyo baganira. Nyamara benshi bamubwira neza ko ibi yavuze agomba kubirengaho, kuko nta yandi mahitamo afite. M23 yamaze kumudomina mu bice bitandukanye, noneho byageze muri politiki iramurangiza neza. Tshisekedi asa n'uwamaze kugwa mu mutego wateguwe. Ubu tuvugana rero bisa nkaho perezida w'igihugu cy'u Burundi n'ubwoba nawe ari bwinshi, ndetse abasirikare bo ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi bakuru bayobora iki gisoda cy'u Burundi basa naho bakomeje kugenda bamushyiraho igitutu gikomeye cyane, bamwibutsa neza ko hari abasirikare benshi ibihumbi n'ibihumbi bafungiye ku butaka bwa Kongo bagiye bacakirirwa muri uru rugamba. Abahaguye nabo ntibabarika ni benshi. Ibi byose rero bikaba ari byo bivugwa neza ko abagabo babiri, yaba utegetse igihugu cy'u Burundi ndetse n'utegetse igihugu cya Kongo, bari kugerageza kureba uko bakumvisha M23 ibiganiro, maze bakayisaba imbabazi ikaba yabasubiza abasirikare bafatiwe mpiri kuri uru rugamba. Abasirikare yaba Barundi barafitwe cyane, ingabo za Kongo nazo ni nyinshi bagiye bafitwe na M23 mu bice bitandukanye. Hari abari Katindo hariya za Goma, hari abari za Bukavu, mu bindi bice bitandukanye imbohe z'intambara zigomba kuba zirimo ni benshi, ni ibihumbi. Benshi bakavuga neza ko igisirikare cya leta y'u Burundi ubu noneho M23 iramutse ibemereye ibingibi bishobora kuza gutuma basi igitutu kuri perezida kigabanuka, kuko umubare w'abasirikare bafitwe ni benshi. Nubwo abapfuye nabo ari benshi cyane, ariko bisa naho basi ibingibi byaza guhoza amarira, ndetse bikaza kuba byagabanya igitutu kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ariko icyo kwibazwa ni kimwe, ese M23 iraza kubyemera ibyumve ize gufata abasirikare b'Abarundi ndetse n'igisirikare cya Kongo abo yagiye ifata bose ibarekure gutyo gusa, mu gihe babaga baje kwirwanya ndetse bakoresheje ibitwaro biremereye cyane birimo na drone ndetse n'indege z'intambara ziremereye cyane? Ubu benshi bemeza neza ko M23 ibingibi bitari kwiye kubyemera, ndetse akwiye gukomeza gukanda hababaza kugeza ubwo Abarundi bafashe umwanzuro wo gukura izi ngabo zabo kuri ubutaka bwa Kongo. Ndetse benshi bibaza impamvu perezida w'igihugu cy'u Burundi asaba imbabazi ndetse agasaka kuba bagirana ibiganiro kugira ngo arekurirwe ingabo, nyamara n'iziri ku butaka bwa Kongo mu bice bitandukanye atarazicyura, ndetse bikagaragara nkaho ari ukwikunda cyane. M23 nta n'icyo ishaka kubivugaho, yikomereje ingamba zayo, ndetse urugamba ruracyakomeye, mu gihe perezida y'igihugu cy'u Burundi ndetse na perezida w'igihugu cya Kongo bo bakomeje kugenda bagerageza gukora igishoboka cyose ngo baze kubona umuti w'iki kibazo. Nubwo bimeze bityo, urugamba rwo ntirigeze ruhagarara na gatoya. M23 hariya za Masisi ikomeje kugenda ihagarara mu birindiro byayo, bisa naho M23 yamaze gushinga imizi, kuyitsimbura bisa naho bigoye. Uretse muri Kivu y'Amajyepfo ndetse hariya mu nkengero z'umujyi wa Uvira n'ibindi bice hagiye hagaragaramo M23 ikiri gukora muvoma zitandukanye yisuganya ifata utundi duce, ariko za Masisi bisa naho M23 yamaze kuhashinga imizi ku buryo byagora igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuba cyagerageza gutsimbura M23 muri ibi bice nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Ubu tuvugana rero harakomeza kugenda humvikana ibisa naho ari ibiremereye cyane biri kuvugwa kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi bakagaragaza neza ko aho urugamba rugeze ubu Tshisekedi yarakwiye kwemera ibyo asabwa n'uyu mutwe wa Alliance Fleuve Congo.